นะครับก็มาสู่DragonBlack&Whiteสู่พาร์ทที่3แล้ว I never thought I would have to attend my murdered sister's funeral. Mary, ไปทำน้ำมันอีกหน่อย I'll find the truth about what happened to us. I swear. ผ่านนี่มันโอเคเราจะไปหาน้องสาวกันหรือพี่สาวเรียกคนในครอบครัวว่ะขอเก็บหน่อยอะไรมาแบบไม่ต้องเสียเลือดเนื้อลำบากตัวนี้วิ่งมาเลยไหมไม่จำเป็นเอาให้เต็มก่อนนี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมต้องเอาเลยให้เต็มอย่าโจมตีก่อนตัวฝ่ายยืดยิงยากต้องตีมา1-2 ครั้งดีนะที่ไม่วิ่งมาเล่นโดนหลุม My dear sister, I don't know if I have the strength. เครื่องหมายนั้นยังไม่ไปว่ะตอนนี้ขอไปเคลียร์ตอนนี้ก่อนเอาปืนพร้อมตีดูไม่พอแถวนี้มันเยอะเอาเวลาบายบายเอาละทางถูกต้องแบบนี้นะโอเคจะสู้ให้น้อยที่สุดเพื่อรีบไปถ้าจะไม่จบตัวนี้ไปผมก็จะมาวนลูปได้แล้วI am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. We commend unto thy hands of mercy, most merciful Father, the soul of our sister departed, and we commit her body to the ground. Earth to earth, จะดินสู่ดินเท่าสู่เท่าทุลีสู่ทุลีโอ้โหคำนี้บ่อยมากเลยไม่รู้ว่าช่วงไหนคำนี้ใส่จะนี่มากไปติทำไมต้องฆ่าแมรี่คนใช้และขันเธอไว้ที่นี่ในที่เย็นชาสถานที่ These are the legal requirements for the epidemic, madam. Avery, I feel so tired.
Please take me now. Yes, madam. ได้ครับมาดาม น้องสาว Oh, Mary. What have I done? If I could only change one thing. One thing. This is a nightmare. Jonathan, there is nothing you can do but accept it. What brings you here? I thought you could use the company. I am so sorry for your loss, Jonathan. A vampire crying over the death of a loved one. It sounds like a bad joke. No, Jonathan. She was your sister. And the pain of her death, the hunger that killed her, will stab at you for years. It's important to cry for those you love. She had been scouring the most dangerous parts of London in search of me. And it led to her death. Jonathan, don't. I still hear her last thoughts. They echo in my head. Her mind shattered, and it haunts me. Jonathan, stop. Listen carefully. You must come to terms with this. You must learn to live with what happened. I'm learning. Every night is a new lesson. What I am, what I must do to survive. But my sister, she shouldn't have suffered because of my weakness. Don't you see? You're doing the work of our enemies, feeding your remorse. We are weakest when we grieve, and the guilt blurs our senses. And so this is why you're here. To warn me. You felt this pain yourself. You too have endured this. I don't want to lose you, Jonathan. I've lost so many friends. Loved ones I cherished. Pray for Mary's forgiveness, if you must. I'm not a religious man. You should know that. This is not about you forgiving yourself. This is for her. This is you telling Mary how sorry you are. What should I do then? ใช่ทำไง St. ดี Mary's Church is not far from here. Go there and make your peace. Find the solace you need. My lady wants me to confess. No, Jonathan. It's you who wants to confess, I think. ใช่แล้ว มาตรงนี้ นี่คือจุดที่ผมต้องการนี่แหละจุดที่ผมสามารถวงเวียนต่อไปได้แล้วนี่ต้องเข้าประตูนี้ก่อนแล้วเราวงเวียนแล้วนี่คือสิ่งที่ผมต้องการมาตลอดจะรักษาคนโดยที่คนในเมืองจะไม่ตายเพราะโรคจะรักษาทุกคนที่เจอตอนนี้ขอน้อยอยู่จะไปล่าขอรวดเดียวเลยโดยเวล4นี่แหละแต่ผมไม่อยากให้ดูนะว่ามันอะวงเวียนหลายคืนสักหน่อยไม่รู้ว่าเขาจะชอบป่ะไปตามล่าพวกนี้หลายคืนเพื่ออัพตัวละคร And off to church he goes, a newborn seeking divine consent to lick the blood from the soft and pointy crown. Who are you? Make yourself known. Newborn, you reek of guilt and pointless compassion. Shed your skin, forget your old weaker self.
What do you want from me? Ascalon does not approve of lone wolves who bring unwanted eyes to our pastures. So your name is Ascalon. Ascalon's will is vampire law. Learn them, abide by them, or I shall return as your judge and jury. These immortals try my patience with their plans and unsolicited counsel. และยันเรายิ่งมี point FP มากเท่าไหร่ศัตรูก็ยิ่งเก่งขึ้นตามเราเท่านั้นดังนั้นมี point เท่าไหร่อัพไปเถอะแต่ว่าใครที่จะเล่นแบบว่าสายที่ต้องอาศัยว่าไงดีอาศัยว่าเก็บ point เพราะว่าเอา point เต็มน่ะนี้ยังไม่เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนก่อนแบบประมาณนี้พอยเต็มแต่นี่ลด40%ก็รักษาก่อนถ้าใครยังแบบเก็บรวดเดียวตอนท้ายแบบนี้ค่อยๆกัดกินดูเลือดช่วงท้ายนี่ประโยชน์มากเดี๋ยวกินตอนนี้ก็ได้แต่คราวนี้ผมจะไม่เล่นสายนั้นแล้วนี่ต้องเก็บยามารักษาพวกนี้ให้หมดเดี๋ยวรักษาเมืองนี้แล้วก็จะไปเมืองใครก่อนเมืองนี้มั้งนายผิดอยู่เสียงเมืองหลักเนี่ยเมื่อของเราครบแล้วเราแค่ไปล่าก็เก็บของมาก็ซื้อของทำยาก็รักษาไปวันเพื่ออัปเกรดตัวของให้เต็ม Yes? What is it that you want? I'm sorry to disturb you at such a late hour. No worries, my son. I'm still quite awake, having just returned from a funeral. Yes, I know. I've forgotten what I wanted. I don't know. May I help you, child? You seem somewhat perturbed. I haven't the strength to cross the threshold. I wish to pray, to cleanse my soul. The church is shut by order of the bishop. But I'm still the vicar of St. Mary's, if that is any use to you, my son. You seem to me a good soul, Vicar. But this is a personal matter. There are no secrets from God, my son. If your heart needs comfort, consider me your chapel. For I can be as silent as stone. I've words for one departed. They're not for living ears to hear. Your eyes burn with rage, yet I see the pain that lies beyond. I am here to lighten the burden of all God's creatures. Whatever you tell me is between us and the Lord. Very well, priest, as you seem quite adamant. Open your heart, my son. Tell me what burdens you. With whom do you wish to speak? She was my sister. You seem so troubled by the loss of this girl. What happened to her? It was an accident. A terrible, terrible accident. I see. And how are you feeling, my son? She died because of me. How do you think I feel? I have a final question for you, my son. This is of the utmost importance. Ask your question, Vicar. What would you like her to know?
swear it wasn't me. You know me. I loved you. I could never hurt you. Please, forgive me. You have been heard, my son, and your burden will lighten if your words are sincere. Go in peace now, and live your life in the way she would have wanted. ใช้ชีวิตไปที่ต้องการ Whatever happened on this dock is between my sister and I. It does not concern God at all. ไปไหนต่อโอเคกลับตรงนี้กลับนี้ปุ๊บอ๋อโอเคเราจ่ายนี่แล้วเตรียมตัววนลูปได้ ผมจะไปวนลูปเก็บนานสักหน่อยแต่ก็คุ้มไปแล้วเว้ยจะมาดูสิแซะน่ะเพื่อโดนยิงโอ้โอเคเปิดอยู่ขอไปแบบรวดเดียวเลยแล้วกันเดี๋ยวจะอัพตีเอาเลือดเพิ่มหน่อยนะเลือดสังเวยเลือดเพิ่มเลือด Are precious when binding you to the earth. You, I remember you. พม่าลายยิ่งเจ็บปวดมาเท่านั้นก็จริงอยู่แต่ก็แข็งแกร่งด้วยเช่นกัน Fear be gone. I would harm no child of my making. This is your doing. You made me this creature. What are you? I am the land. You are our champion. You selected me, chose me. As shall my children yet to come. What is it you seek? This age is sickly. An ancient poison, an older rage, brewed in a cauldron newly forged. This has something to do with the epidemic. Seek truth, my champion. Defeat the serpent of knowing with iron spur. โอเค I've had enough of others making decisions for me, pretending to know how I should feel or behave. So the vampire who made me is some sort of disembodied entity? Or was he just projecting this vision in my mind? You've got a leech in the hospital. Yes, Maybe my Edgar can hospital. help me with this one. My mission is to heal. สอนทับกันเฉยเลยเสียง You've set the table for the snake. I wonder why there's venom in your food. I'm growing tired of your song. You're a woodsman, McCallum, not a doctor. Return to your hunt. Remember, I've a good nose for machinations. I can flare the scent at a mile. You can't hide from the guard. Leave him, Jonathan. This is sacred ground. Neutral territory. And I just had the carpet cleaned. By the sacred stole, this is very bad news. Bad news indeed. ไปแค่ไหนเหรอมาดูสิตายแค่ไหน What happened? The hospital has been attacked. We have injured patients, at least one dead and several missing. This has spiraled out of control. Even the most infirm are asking to be allowed to return home. We cannot have the people lose faith in this institution. This hospital is their only hope. Of course, you're right. But we cannot afford a public scandal. It would ruin us.
We must restore order, and quickly. You mentioned a dead patient. Who is he? She, Jonathan. She was Miss Harriet Jones. I found her room like a slaughterhouse. Blood everywhere. The duty nurse is taking care of the mess. Very well. I'll help you. I know this place means something to you. I have noticed how you suppress your appetite when around the staff and patients. You need to know you can trust me, Edgar. I do, dear fellow, I do. Please then, tell me. Sean Hampton, the man we thought we'd saved at the docks. It seems he was infected after all. So Hampton became more beast than man. Exactly. And now Guard of Prewen suspects the hospital of vampire activity. Do you realize what that could mean for us? Rest assured, I will protect you and your staff. McCullum is a fanatic. The Guard will stop at nothing. You don't know what they're capable of, Jonathan. Very well. Since I brought Mr. Hampton here, I will put an end to this. นั่นละทีนี้จะท Sean Hampton lives and breathes for the well-being of his flock. There's no other place he would go but the docks. ำไปตรงนั้นไปไหนๆแล้ว เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้เลยกัน ผมจะกระซิบว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรานอน และอัพ มาดูกันอัพอันนี้จำเป็นเนี่ยสปินนี้จำเป็นสปินและโจมตีโอ้มันคือกลยุทธ์อันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้จำเป็นถ้าสายปืนเพิ่มสตามิน่าเพิ่มมาแล้ว30พอส่วนนี้เพิ่มมานี้นี่ที่เก็บเลือดออกมานี่จะเท่าไหร่1,000โอเคได้อยู่สายเลือดสร้างความเสียหายดีความเสียหายเลือดเลยนะเนี่ยใช้เงาเรียกอสูรเทเลพอร์ตตัวเองไปยังศัตรูสายนี้กันไหนก็ดูผมเล่นสายเลือดแล้วกันนี่ดาเมจกังกะเอามาแค่นี้ก่อนกันมาดูผลดีกว่ามันจะตามมาป้าบโอ้มีโล่เอาละคนยังแข็งแรงดีอยู่อัพเสร็จแล้วขอจบเป็นเท่านี้ไว้เจอคราวหน้าผมจะเก่งเจอครับบาย